Topside. Apuukkiartoq. Ja. Tassa 60-inik qummut ukiullit, tassani unammisuni Qaqortumeersoq Steen Nielsen pissartanngorpoq, tojulluni Hans Erik Kleemann Nuummeersoq massakkullu apuukkiartoq tassaavoq Topside USA-meersoq. Taamaasilluni Topside nummer tre-nngussaaq. Tassa Topside ukiut arlallit nunatsinniinnikuunani tikeriasaarpoq qujanartumik. Joo. Kinguaattoortoqarneratigut pissangattakkaluaratta tikinngitsoortoqassasoq kisianni iluatsippoq. Ja. Aapili, tassa aqagu maqittarlugu namminerit, maqittarlugu unammisoqartussaammat. Qanoq ingerlariuseqassuisi? Aqagu tassa 13-iniit qummut maqittarlugu parrunnarmik peqataaffigisarpaat. Taava maqittarfissarput Norsk Gårdi tummeersut nalaani qaqiffeqassuugut. Taava ikiffeqassalluta, Ja, Topside apuuppoq. Tassa maqiffissaq taanna taasat suup tungaaniippa? Uani meeqqat 12, 13, 14 ukiulinni uiarfiat nalaaniit maqissapput. Tassa Norsk Gårdi eqqaaniit qaqeriarlutik, taava aqqusinikkut maqeriarlutik, tankersuit ataanut ikiffeqassapput. Meeqqat taanna unammiffigissaat. Ja. Taava kisianni tamatta, tassa maqittut tamarmik taanna maqiffigissavaat. Aa, qanoruna taanngitsoq taanna kaajallaffissaat? Ja, Norsk Gård saniani tummeeqqaarmat sissap tungaanut. Norsk Gårdimik taaguuteqarpoq. Aa. Tassa Norsk Gårdimik taagorparput, unamminerup nalaani taama taasarpaat. Maani. Ja. Aa. Norsk Gårdip aqqutaa imaluunniit nalaa. Tassa, ja. Aa. Ja. Taava tassa ingerlaarfissaat tassanngaanniit qanoq ingerlaqqissappat? Uku naatsumoorfitsik parruffigalugu maqiffigissavaat. Meeqqat maqiinariarlutik tassa apuutissapput 13, 14 ukiullit. Taava arnat maqinnarminni naatsumoorfitsik uiariarlugu. Taava maqeriarlutik aappassaani. Aa, arnat ataasiaannaq uiariarlutik, tassa maqeriarlutik apuutissapput. Taava angutit 15-inik qummut marloriarlutik maqillutik. Aappassaaniarnerminni apuullutik. Tassa aamma taanna unammeriaaseq pissanganartuuvoq ilaa. Tassa nukersornangaatsiartoq. Tassa niuna ikineq pikkoriffigigaanni en, to, tre-nut immaqaluunniit normut siulliinut apuunneq periarfissanngortarpoq. Tassa ilai sukkagaluarlutik niuneq ikinerluunniit ajornartorsiutigaamik kinguarsaatigisaramikku. Taamaammat niuneq ikineq pikkoriffigaanni en, to, tre-nut inissisinnaakuttoortarami. Ja. Tassa massakkut unammisummita qanoq killippat, tassa uku tullinnguuttut nuanneq massakkut tassa aamma unammisussanik tulliuttut qangaammalli ilai piareersalereerput ilaa. Ja. Aapili. Tassa nuanneq tassa siuaqqavugut. Ja. Nuannequtaa. Ja. Nalunngilara illit aamma ulapittorujussuugavit, qujanarujussuaq saninniissinnaagavit. Ja, illillu. Aamma suli unammiuaarnissaq suli ingerlasussaammata saninnut ingeqqittarumaarputit tassa. Qaqortumi qaannat peqatigiiffiani siulittaasoq Abel Jakobsen. Ja. Qujaffigivarput. Aajunalu saninni issiasussaq siullermik Unammeqqammisoq paarlaatilaassuugut. Saninnut ingippoq. Siullermik Jakob Peter Enoksen pilluarit. Ja, qujan. Pissartat imminut taasinnaanngorputit. Suu. Qanorip aqqussua? Nuanneq silagik anorsaalaannguaraluarluni kiak. Tassa aallarteqqaaravilli maluginiarpara siuttuuinnavillutit ingerlarsorputit. Suu. Taanna naatsorsuutigiullaanngikkaluarakku aqqutaa takigami kaajallaffiusorisaqaaq malikkaluarlugu sunaaffa suli ungasinneqartup puttaqummik taamaallunga sanguninni nukissakka psykeralu immaqa attortitallariarami imaat ingerlarusaaginnalerama. Tassa Juaanna aamma taamatut uannut oqarpoq saninni issiagami aamma taanna kaajallaffissani ungasinaalaarsimallugu kisianni. Aap. Tassa nuannernerarpaa aqqutaa. Suu, nuannersorujussuuvoq manissuaq, anorsaalaannguarnerata malialunnguit kisimik aqqusaagassaapput. Aap. Tassa ukua unammisussat kingulliit, tassa, arnat kingulliit suu. Ja, aamma taakku pissanganartorujussuupput ilaa, tassa arnat inersimasut 20-niit 34 ukiullit. Tassani unammisussani qinnuteqarsimasut Ivinnguaq Ane A. Olsen aamma Sikkerninnguaq Kortsen paasitinneqarpunga. Aap. Tassa tuukkannanniunnermi taakkua inissinnissaat ilaa pingaaruteqarpoq. Suu, pissanganartorujussuupput taakku inuusuttunnguit ukiuni kingullerni sukalallutik 18-19 ukiulinni takutitsisarnikuupput. Aamma siorna Ivinnguaq Ane qinnuteqarnikuuvoq aamma ukioq manna qinnuteqaqqippoq. Siorna Ivinnguaq Ane A. Olsen ingerlalluartorujussuulluni qajartullamanngornikuuvoq. Taamaasilluni Sikkerninnguaq Kortsenip pissanganarpoq ukunani aatsaat misiliilerami qanoq angusaqarumaarnersoq. Ja. Suu, tassa. Kisianni ukua 20-niit 34 ukiullit Naja Jakobsen, Adina Jakobsen, Aka Nielsen, Mona Jensen, Uiloq Olsen, Aminnguaq Mathiussen, Ida Nielsen, taakkua ilagilu Ivinnguaq Aanilu Sikkerninnguarlu. Unammisussat ukua imminnut katagaatinngikkunik malisukaqattaattussat arlaqarunarput. Ukua aamma tuukkannanniuttut sungiusarsimanerat assut malunnarnerusarami. Ja. Tassa piareersartut ingerlarujoorput arnat peqataasussat startnummer 70-iminngaanniit 81-imut. Soorlu tamapajaamik imaaniilereersut qaannaminni. Uiloq. Aka, Aminnguaq, Ida, Mona, Sikkerninnguaq, tassa maani, maanngaanniit ersilereernikuupput. Uani aallartussani Ivinnguaq Aani A. Olsen suli takunngilara. Dommereqarfimmi piareersimakannerput umiatsiaararsortut tamarmik nakkutilliisut apuussimalereerput aamma piareeqqapput qaannanik malinneqqinnissaminnut. Tassa naatsorsuutiginarsivoq minutsialunnguit qaangiuppata ukua arnat 20-niit 34 ukiullit aallartinneqassasut. Piareersarnerit ingerlapput. Taakkua arnat ingerlaarfigisussaavaat naatsumut 3,5 kilometer. Angutit naatsumooramik 5,4 kilometer ingerlaarnikuuaat. Ukua arnat 3,5 kilometer ingerlaarfigissavaat, tassa uani aallarfimminngaanniit Qaqortup sissiugaanit Qavunga silammut kujammukanneq. Jukkup Noah uiariarlugu. Tankeqarfiup ataa saneqqullugu silammut. Eqqaavitoqqap avataaniipput puttaqutit marluk. Taakkua uiarlugit. Utimut maanga apuuffimmut tassa ingerlaartussaapput. Aqqutaa eqqaassagukku assorlugu taqqavunga kujammut silammukanneq ingerlaarlugu ajunngilaq. Seqineq qullaruttorami kissalaaraluarluni anoraata nillusaanera malunnarpoq. Kisiannili oqqumut aallarluni kiak. Assut anernermut aqutsiniarnermut ajornakuulluni oqqumut anoritaqarani seqineq kissaruttornera malunnarpoq. Ivinnguaq Aani A. Olsen aamma qaannaminik ikisimasoq maanngaanniit takusinnaalerpara. Ja, qaannat arfineq-marluk imaaniilereerput. Ja, qulingiluaasussaapput qaannat. Tamarmik peqataasussat issimalereeriarunik. Maanngaanniit takusinnaavara startnummer 76 Uiloq Olsen. Startnummer 72 Aka Nielsen, Qaqortuminngaanneersut. Startnummer 79 Ivinnguaq Aani A. Olsen, Nuumminngaanneersoq. Kiisalu startnummer 77 Aminnguaq Mathiussen, Nuumminngaanneersoq. Nummer 80 Ida Nielsen, Nuumminngaanneersoq. Startnummer 74 Mona Jensen, Sisimiuninngaanniit. Kiisalu inersimasunut siullermeerluni unammillertoq. Startnummer 81 Sikkerninnguaq Kortsen, Ilulissaninngaanneersoq. Aamma aajuna qaannaminut ikisimalluni aallarfimmut orniguppoq startnummer 71 Athena Jakobsen. Startnummer 70 suli takussaanngilaq, aamma aajuna qaannamut ikiterpoq. Naja Jakobsen. Taanna ikereersimaleriarpat aallartinneqarnissaat qanillisorujussuanngorpoq. Ukioq manna parrunnerni tuukkanniittuni pissanganarpoq qanoq inissittoqarumaarnersoq. Ukioq manna sukalasut arlaqarput. Qinnuteqarnikuusut Sikkerninnguaq Kortsen. Qinnuteqartoq aappaa Ivinnguaq Aani A. Olsen. Taakkua pissanganarpoq qanoq unammillernertik qanoq takutikkumaarnerat. Kiisalu ukiuni kingullerni aamma sukalaleriartortoq Ida Nielsen Nuumminngaanneersoq aamma pissanganarpoq. Kiisalu siorna sukataarnerminik aallussiniarluni aalajangersimasoq aamma pitsanngortitseriartoq startnummer 77 Aminnguaq Mathiussen Nuumminngaanneersoq pissanganarput. Kiisalu arnani qajaq Sisimiuninngaanniit aamma aallartitaq Mona Jensen ukiuni tassami amerliartortuni aamma peqataajuartartoq meerannguullunili qajartornermi aamma ingerlatsisoq akornanniippoq. Qaqortuminngaanneersut Naja Jakobsen, Athena Jakobsen, Uiloq Olsen pissanganarput Aka Nielsenilu. Maani hjemmebaanerlutik aamma qanoq takutitsilluarsinnaanerminni qanoq piareersarsimanersut aamma pissanganarpoq. Siuttorisussaavaat umiatsiaq tungujortoq. Erfalasumik Qaqortumik qaanikattaffiani erfalasortalimmik ilisarnaatitalimmik nalunaaqutaqartoq. Assut malillugu takujuminarlunilu malinnaaffigalugu iluarpoq ungasialaarluni aqqutissamut aalajangersimarpasittumik ingerlaarujoorluni. Aqqutaani puttaquterpaaluit inissisimasut malittaqattaartillugit kaajallaffissarisorisara tassa orneruttarlugu sunaaffa suli ungasinneqartoq. Ja, aajuku 20.934 ukiullit aallartinneqarput. Ivinnguaq Aani Aarulsen, Ida Nielsen imminnut malisukaannarlutik sanileriillutik. Aamma Aka Nielsen Qaqortuminngaanneersoq siulliit pingasut sanileriillutik ingerlaarput. Startnummer 80, Ida Nielsen, siuartutut maanngaanniit takusinnaasoraara. Tunuaniilluunniit startnummer 74, Mona Jensen, aamma Sikkerninnguaq Kortsen, Ilulissaninngaanneersoq sanileriillutik. Pissanganassaaq Ukkup Noah uiaaffigiartorlugu kina siulliulluni taakunga piumaarnersoq. Ja. Startnummer 80, Ida Nielsen. Tunuani, tunuarannguani Mona Jensen, sanianilu aamma Ivinnguaq Aani A. Olsen. Aallarluartunut akuupput Atina Jakobsen, Sikkerninnguaq Kortsen, skærmimi uani takusinnaasanni. Malinnaalluartoq aamma startnummer 77, Aminnguaq Mathiussen. Eqimattatut qanittuarannguatut Jukkup Noahnut ingerlaarput. Imminnut qanillisaqattaallutik assut eqimapput, qanittuarannguupput, aallaqqaaramilli taamatut imminnut katagaannatik ingerlaarput. Tassa pissanganarpoq arnat 20.39-nut kina ukioq manna siulliulluni parrunnerni tuukkannakkumaarnersoq. Jukkup Noahnut siulliulluni uiaatilerpoq Ida Nielsen, Nuumminngaanneersoq. Tunuani malinnaasut tulleriusaannarlutik Mona Jensen, Ivinnguaq Aani A. Olsen. Mona Jensen Sisimiuninngaanniit, Ivinnguaq Aani Nuumminngaanniit. Katagaakkiartuaarnerat malunnaraluarluni aqqutaani pissanganarpoq qanoq aqutsilluartigiumaarnersoq ingerlaarnerminni. Neriuppugut perlasiffiunngitsumik unammersuarneq ukua unammisut tamarmik ajoratik tikiffigiumaaraat. Aatsaannguaq piareersaqquneqarput ukua arnat 20.39 ukiullit angutitai. Taakkunani aamma pissanganarpoq ukioq manna parrunnerni kinamita siulliulluni tuukkannassava. Angutini eqqaalaariarutsigu aamma ilimanaatillit arlaqarput. Tassanilu qinnuteqarnikuupput inuusuttuni unammeqataasussaanikuugaluaq inersimasunut unammillertuuvoq Sinni Tobiassen Nuumminngaanneersoq. Kiisalu Kunuunnguaq Davidsen utoqqasaanni nukarlerni unammeqataasussaagaluarluni 20.39 ukiulinni unammillertoq. Ukioq manna unammisussaq ilagisussaavaat Ujarneq Tobiassen Nuumminngaanneersoq. Tassa agguataakannersumik aamma Jens Christian Davidsen Sisimiuninngaanneersoq siorna qajartullamanngorniunni nummer 3-usoq aamma akornanniippoq. Ukioq manna misiliisut arlaqarput, assersuutigalugu Jesper Karlsø Nielsen Sisimiuninngaanniit, taavalu Miki Kofoed Qaqortuminngaanniit, Jakob Poulsen Qaqortuminngaanniit, Jens Nielsen aamma Qaqortuminngaanniit. Ukiorpaalunni unammiuartartut inuusuttuaraallutillu massakkut tuukkannanniittunut angunnikuupput aamma Marco Rasmussen, Inutsiaq A. Olsen, Miki Suluk, J. Poulsen, taakkua inersimasunut anngukkiartuaarnerminni massakkut kiisa tassa tuukkannanniittunut unammeqataasalerput. Inuusuttuarannguullutillu qajartortalertut massakkut aamma tuukkannanniittuni qajartullamanngorniuttuni unammeqataasalerneri isigalugit aamma nuannerput. Ukunani aamma arnani unammeqataasut aamma taamaapput. Assersuutigalugu Mona Jensen Sisimiuninngaanneersoq taavalu Uiloq Olsen Qaqortuminngaanniit. Taavalu Ivinnguaq Aani A. Olsen Nuumminngaanneersoq kiisalu Naja Jakobsen Qaqortumiit, Atina Jakobsen Qaqortumiit. Inuusuttunnguullutilli ilaalumi meeraallutilli qajartortartuunerminni ingerlatsisut suli massakkumut ingerlatsinerat najuunnerallu assut nuannerlunilu qujamasunnarput. Skærmimi isigisinnaasara malillugu aajukua Aka Nielsen Qaqortuminngaanneersoq kiisalu Ivinnguaq Aani A. Olsen sanileriillutik ingerlaarput. Maanngaanniit imatut takusinnaavissunngikkaluarlugit eqqoriarsinnaavara Ida Nielsen siuarnini imaassinnaavoq attatiinnaraa. Tassa taakkua Jukkup Noah ujareerlugu. Tankersuit ataat tikingajalerlugu ingerlaarput. Aana siuttuussagunartoq, startnummer 80, Ida Nielsen, Nuumminngaanneersoq. Tunuatungaaniippoq ungasippallaarani Aminnguaq Mathiussen, Nuumminngaanneersoq. Assumut ingerlaarnermi taamatut qaannap ilusaa kiisalu inuttaata qanoq sungiusarluarsimatiginera pissanganarpoq uani imminnut qanittuararsuupput. Taamaasilluni allanngortoqaratarsinnaanera suli ammasupilussuuvoq. Ippassakkunni sila qunisimajuarami siallertarluni minilertarluni ullumikkut parrunnerit aallartimmata silagik seqinnarik ullaaq makikkatta suli qulisimasoq misiginaraluarluni silagitsequnarluni qujanartumillu silagitsippoq. Mona Jensen, startnummer 74, Sisimiuninngaanneersoq, skærmimi isigisinnaavarput. Ingerlaartut imminnut avissaqqukkiartornerat malunnarpoq. Tassanilu sungiusarsimaneq qanoq siulliit pingasunut inissikkiartuaarnissaq pissanganarpoq qanoq ikkumaarnersoq. Umiatsiaaraq siulersortaasoq Tankersuit ataat nallersimalerpaa. Tassani silammut Starki. Starki nalaa ataatungaa nalleriartussallugu. Taakkua uku arnat tuukkanninniuttut eqqaavitoqqap ataani. Imaluunniit eqqaavitoqqap tungaanut takanani sissaaniipput oqquttaqutit marluk. Taakkua uiarlugit silammut uiaateriarlutik maanga apuuffimmut ingerlaartussaapput. Ingerlaarneq una aallarnerminngaanniit siuttunngortoq suli siuttuusutut ingerlaarpoq Ida Nielsen Nuumminngaanneersoq. Tunuaniilluni Aminnguaq Mathiussen nummer 3-tut inissisimagallarluni Akka Nielsen Qaqortuminngaanneersoq, saniatigut Ivinnguaq Aani A. Olsen Nuumminngaanneersoq. Siulliit sisamat imminnut ungasinngillat. Taamaasilluni misilittaqqortussuseq imaassinnaavoq uternerminni aamma allanngortoqartoq. Danielsen. Nuumminngaanneersoq. Siullersuut ingerlaartoq. Massakkut. Tankersuit ataat qaangerlugu. Starkip ataani. Ingerlaarujoorpoq. Uiaaffissat ungasingunnaarsimassavaat. Umiatsiaaraq siulersortaaseq. Unammisut tamarmik malilluarlugu imminnut avissaaqqunerat pigaluartoq ingerlaarujoorput. Ingerlaarneq una assut arnani tamaviaarfittut inissisimassappat. Aap. Nalunaarfigineqarpugut unammisut ilaat kinngusoorsimasoq. Neriuppugut ajorani ikiorluarneqartoq. Uani Aka Nielsen siualaaleraluarami Ivinnguaq Aani A. Olsen saneqquteqqissimavaa. Aammalu soorlu qanilliartuinnarlugu tullini normu to-usoq Aminnguaq Mathiussen tullersortitut ingerlaartoq qanilliartorusaarpaa Ivinnguaq Aani. Pissanganarpoq uani 3,5 kilometeri, immaqa 1,5 kilometeri missaa massakkut ingerlaarpaat. 2 kilometer kingulliit qanoq allanngortoqariasaarsinnaaneranik takutitsisoqarsinnaanera assut pissanganarpoq. Uanimi Ivinnguaq Aani A. Olsenip aamma Aminnguaq Mathiussenip ungasippallaannginnerat imminnut allanngortitsisoqarsinnaavoq. Sangunermi qanoq periuseqarneq aamma apeqqutaalluni inissittut allanngoriataapallassinnaasarmata. Aminnguaq, tulliuttuni, pingajusuni Ivinnguaq Aani. Ja. Tassa ukua isiginnaakkagut pissanganartorujussuupput pissutigalugu tuukkanniunnermi unammisuugamik ila. Ja. Pointit aamma taakkua apeqqutaasarmata pointit iluatigineqartarput. Assorujussuaq. Pointit apeqqutaasorujussuarmik inisseriataarsinnaapput qajartullamanngorniunnerni assersuutigalugu una siulliulluni ingerlaartuusoq. Ataasiakkaarluni kinngusaarnermi kitigaassaartoornikuuvoq. Taamaasilluni pointit pissarsiassaraluani annaasoornikuuai. Taamaasilluni ukua tulliuttut Aminnguaq Mathiussen kinngusaarnermi Ivinnguaq Aanilu iluatsitsinikuupput. Uanilu iliikkaarnermi kinngusaarnermi aamma iluatsitsillutik. Ukua siulliit pingasuusut Ida Nielsen, Aminnguaq Mathiussen, kiisalu Ivinnguaq Aani A. Olsen ilagiinnikuupput ajugaallutillu pissartanngorlutik. Taamaasillutik uani parrunnerit naatsumut takisuumut maqittarlugu tulliuttut allanaqattaarnerit ilanngullugit qanoq pointinik katersisinnaanerat ukua arnat pissanganartorujussuupput. Kinngusaarnermi iluatsitsinngitsoorsimagaanni parrunnerni siuttuugaluaraniluunniit pointit pissarsiarianngitsuukkat isumalerujussuanngortarmata aamma. Uani parruttuni pingasuusut tunuanniipput Aka Nielsen, Mona Jensen, ersartiarput. Ukua qajartortut arnat siuttuusoq siuarlualaaleriartorpoq kisiannili tunuaniittut Aminnguaq Mathiussen kiisalu Ivinnguaq Aani A. Olsen imminnut ungasillerpiartanngillat. Taamaasilluni qanoq Periuseqarumaarnissaq pissanganarpoq. Ja. Qajartortoq kingusoorsimagaluarluni. Ikiorneqarnermini qajani imaariarlugu. Ikeqqeriarluni unammiffik tamaat unammiffigerusullugu aalajangersimavoq. Qanorluunniimmi pisoqaraluarpat aamma taamatut takutitsineq isumaqarmat taavalu ukunani qajartullammanngornittuni aamma uninnaraanni pointinik annaasaqarneq ingerlasussaammat apuunniarnissani aalajangiusimagaa assut nuannerpoq. Suu, tassa, siuttuugallartoq. Paasisakka kingulliit apertorlugit tassa Ida Nielsen siuttoorpaluppoq. Ilaa. Suu. Aap. Taava siorna Angerlaq A. Olsen ukunani peqataanikuugami massakkut Ivinnguaq Aani A. Olsen pingaartumik Ida Nielsenip pissanganissap taakkua qanoq inississanersut. Ja. Taamaammat pissanganissap qanoq inissikkumaarnersut, kisianni tassa nalunngilarput arnat 20.39 ukiullit akornanni unamminermi immikkut qinnuteqarlutik peqataasut tassaapput Ivinnguaq Aani A. Olsen aamma Sikkerninnguaq Kortsen Ilulissaneersoq, Ivinnguaq Nuummeersuulluni. Suu. Takusinnaasara malillugu Ida Nielsen uiaaffik tamakkereerlugu ilummut aallarpoq. Assut ingerlalluarpoq Ida Nielsen Nuumminngaanneersoq. Siorna eqqaamasakka naapertorlugit tassa Angerlaq, Ivinnguaq, Idalu taakkua imminnut qanittartorujussuugamik. Ukiut kingulliit aamma marluk eqqarsaatigalugit Ida Nielsen tassa pissatsikkaluttuinnarpoq ingerlanera. Suu, assut. Suu. Sukkut siuariarsimanera malunnarpoq ukioq manna. Siorna ajunngikkuni eqqaamalluarpara. Sorina Broberg aamma siuttut tuukkannattarlunilu ingerlaarnermi akuulluataarnikuuvoq. Angerlaq A. Olsen unammersuarlugu tunuaniittarsimapput Idakkut Aminnguakkut ukioq manna, Angerlaq A. Olsen ukunani unammeqataanngilaq. Taamaasilluni aamma Sorina aamma ukioq manna peqataanani. Taamaasilluni ukua malunnaateqarpoq ila peqataannginnera. Suu, assut. Sukalasut aamma ukioq manna peqataannginneri uani unamminermi pissanganaqutaallutik sumik aamma inissiipput. Tassa ilimagivara siornaasimassasoq Ilulissani tassa pissanganartorsiuleraluaratta nuannersumik unammigamik. Assut. Apuunniuttaramik Sorinakkut Angerlarlu. Aamma sukkasoorujussuarmik ingerlakkamikku taamani. Ukioq mannali soorlu Ida sukalinersatut inissisimanini assut qiimmaallaatigissagaa tassami ippassaanikkunni ataasiakkaarluni kinngusaarnermi iluatsitsinngisoornini assut mamaagigamiuk nuanniilliutigilaarlugu. Ja. Tassa qiimmassaaneq aamma isumalerujussuusoq paasinarpoq. Suu, ja, assut. Aamma ukiuni kingullerni sukkatsikkiartortutut malunnarpoq. Sikiarmamiittut una Aminnguaq Mathiussen Nuumminngaanneersoq. Oqaloqatigitsiarnerani aamma eqqaagamiuk ukioq manna suli sungiusarnerulaarsimanini eqqaagamiuk. Taanna aamma Aminnguaq Idatulli sukataarnini ukiut kingulliit taakku ingerlanerani ingerlatiinnavippaa. Tassa umiatsiat tassa ingerlaartut. Akornanni asseq aatsaannguaq takusarput tassa Aminnguaq. Ida Nielsen avissaqqullualaarippoq ukunani unammisuni. Siuangaatsiarsimavoq. Suu. Kisianni uku imminnut qaninnerugaluarami aamma. Aminnguaq Mathiussen kiisalu Ivinnguaq Aani A. Olsen soorlu una aamma kittoraatsilaarsimasoq. Oqqumut ingerlaarnermi aamma qaannap ilusaa ingerlalluarnissamut sunneeqataasarami. Oqqumut kaassalisaalaarnermi qajaq sangorulaalersimatillugu aamma ingerlaarniarneq iluamik ingerlaffiusannginnami sanngunniarnini imminut tassami qaannap sanguniartarnera inuttaasumut nukinnik tiguserujussuartarami aamma. Kisiannili sangorunnani ilummut anori oqqumoorfigalugu ingerlalluarnarluni aamma. Uku ingerlaarnerisa nalaanni oqaatigilaarsinnaavara tassa arnat utoqqasaat nukarliit 35-49 ukiullit tassani unammisuni pissartanngorpoq Angerlaq A. Olsen Nuummeersoq, nummer 2-nngorluni Paninnguaq Olsvig aamma Nuummeersoq. Pingajuattullu inissippoq Sofia Rosa Jakobsen Qaqortumeersoq. Sisamaattut inissilluni Sipanta Akuatu. Aap. Yes. Aap, aarit. Taava arnat 50 sinnerlugit ukiullit tassani pissartanngorpoq Johanne P. Tobiassen Nuummeersoq. Nummer 2-nngorluni Idun Nielsen. Angutit utoqqasaangajulliit 60-iniit ukiullit tassani unammisuni Steen Nielsen Qaqortumeersoq pissartanngorpoq, nummer 2-nngorluni Hans-Erik Kleemann Nuummeersoq kiisalu Amerikameersoq Topside pingajuattut inissilluni. Ila. Ja. Taava angutit utoqqasaat tassa 35-49 ukiullit saninni issiaqatiga tassa imminut pissartanngortutut taasinnaasut ullumikkut. Jakob Peter Enoksen Sisimiuneersoq pissartanngorpoq. Nummer 2-nngorluni Pavia Tobiassen Nuummeersoq. Taavalu aamma Nuummeersoq nummer 3-nngorluni Vilhelm Egede. Angutit tassa 50-iniit 59-init ukiullit tassani Max Audibert pissartatut imminut taasinnaanngorpoq aamma. Ukua unammisut tankersut ataat nallerluinnarpaat, siuttuusup tankersut ataat saneqquteriarlugu Jukkup Noah toraarlugu ingerlasussaavoq. Taamaalilluni minutserpassuit qaangiutinngitsut maanna maanngaanniit takusinnaalissavarput. Ukioq mannalu tuukkannattussatut inissisimagallarpoq maannamut Ida Nielsen Nuumminngaanneersoq. Nummer 2-tut suli ingerlaarpoq Aminnguaq Mathiussen kiisalu Ivinnguaq Aani A. Olsen pingajuulluni ingerlaartoq. Pissanganarpoq utimut ingerlaarnertik qanoq allanngorteriarsinnaanerat, qanoq pilersaaruteqarsinnaanerat. Uani ingerlaarnitsinni utimut saakkatta eqqarsarpunga siulliuinnassanerlunga, kisianni misigaara uani aqqutaani assumut sangorulaarama. Taamaasillunga nukippassuarnik tigusiffigineqarlunga. Uani apuukkiartornitsinni Steen tusaasinnaaleraluttuinnarnerani aamma qamuuna imaat unammillertilaarama. Taamaasilluni uani, nå, ajunngilaq, unammisarinngilara apuuteqqaartilaarniarlara. Taamatut. Suu. Aamma nukinnik assorujussuaq tigusivoq taanna sangorussinnaaneq. Ja. Tassa apuukkiartorassi siullioriarlutit Steni sukkatsikkiartorami. Suu. Steni aamma ajunngeqaaq, Sten Nielsen Qaqortumeersoq ilaa. Suu, assut ukiuni Arlalissuarni aamma unammeqataasarpoq. Steen Nielsen maani illoqarfimmi unammersuartoqassatillugu ilaanngitsoorneq sapinnguatsiarpoq. Ja. Iitunni, uia. Tassa Iitunni aamma apuukkami assut siumut takuakka tassa kanunga tulakkiartormat aamma soorunami qiimavoq. Suu. Alutornaqaat uku Qaqortormiut taamatut aappariit unammeqataasut. Qaqortormioqaaluppoq aamma tassa takutiinnarpaa ukioq manna peqatigiiffik Qajaq Qaqortoq ukiuni 40-nngortorsiorpoq. Siulittaasup oqaloqatiginerani tassa pisussat ilaatigut eqqartutsiarpagut, naggataarnersiornissaq tassa malunnartitsipput. Taamaattumik Qaqortormiut nalliuttorsiutissaqarput ukiut 40-rsuit peqatigiiffiup atanera pillugu. Ja. Aajuna maanngaanniit Jukkup nuuatigut nuivoq, umiatsiaaraq siulersortaasoq. Taamaasilluni Ida Nielsen. Nuilissagunarsivoq. Kittoraannera talliartuinnavilluni apuuffimmut ingerlaarpoq. Qaqortormiut qiimmassaassajunnarsippput. Seqinnerpoq. Suu. Ulluni siuliini una qaqqajunnannguaq inoqarnerusoq assut malunnarpoq. Issiaarallutik isiginnaartut. Amerliartorput. Silaginnerani meeqqeriviit ippassaani alakkarterisut takusaqattaarpagut. Aamma aqagu ataasinngornermi ulluinnaq aallarteriarpata silageriarpat imaassinnaavoq aamma meeqqeriviit taamatut maani alakkaatinneqaqqikkumaartut. Naatsumut perrunnermut uku peqataasut, ilissi peqataasusi, aamma pingaaruteqalaarput ilaa qanormita oqarniar. Ja. Ja, tassa Ida Nielsen taava aaqqissuisut. Kisianni tassa naatsumik perrunnermut ukua iligiikkaarnissamut aamma iluaqutaalluartussaagamik, kikkut iligiikkaarnermut peqataanissaannut ilaa. Aappi, tassa uani iligiikkaarnermi perrunnissami inuit pingasut ingerlaaqatigiittussat sukkanersiugaannattut holdiliorniartarput illoqarfikkaarlutik. Taamaasilluni ingerlaarfik qanoq sukataarsimatigineq takutikkaanni. Taamaasilluni aamma hold etsinut anngunneq. Inuppassuit tassami anguterpaaluit imaluunniit arnarpaaluit taamatut unamminermi sassaraangata hold etsinniikkusunneq, tassami pigilersooraanni tamaviaaginnavilluni ingerlaartoqartariaqarpoq. Aamma ukua angutitigut 34 ukiullit naatsorsuutigiinnarsipput. Aallarnermininngaanniit apuunnissap tungaanut tamaviaaginnavinnissaat ilimanartorujussuuvoq. Ja, tassa Ida Nielsen maannamut siuttuuvoq. Taavalu aappaattut Aminnguaq Mathiussen aamma Nuummeersoq. Maanngaanniit apuuffissap tungaanut ingerlaarpoq Ida Nielsen, tullioralugu Jukkup Noah qimangaatsialerpaa Aminnguaq Mathiussen, nummer 3-ulluni Ivinnguaq Aani A. Olsen. Nå, nummer 4 maanngaanniit ilisariniarlugu paasinnguatsiarpara soorlu Aka Nielsen Qaqortuminngaanneersoq ingerlaartoq. Aajuna nunatsinni arnani 20.39 ukiulinni pissartanngussalluni tikisartorpoq Ida Nielsen Nuumminngaanneersoq. Paatini qullarpaa soorunami. Ja. Tassa arnat 20-34 ukiulinni unammisuni Ida Nielsen pissartanngorpoq. Tulliulluni tikikkiartortoq. Aminnguaq. Ila. Ja. Nummer 2-lluni tikisartorpoq Aminnguaq Mathiussen Nuumminngaanneersoq. Soorluuna aamma nukippassuarnik aallerfigineqalaartoorsimasoq Aminnguaq sangorulluni aana siunnersuinnarluni tikiffimmut apuuppoq. Ja. Taamaasilluni nummer 2-nngorpoq Nuummeersoq Aminnguaq Mathiussen pingajuattullu tikikkiartorpoq. Ivinnguaq Aani A. Olsen aamma Nuumminngaanneersoq. Tassa Ivinnguaq Aani A. Olsen immikkut qinnuteqarluni imminut angajullermik peqataasoq aamma nummer 3-nngorpoq. Angusaq aamma torrak kusanaq. Angajullermik unammigaluarluni pingajulluni tikippoq. Nummer 4-tut tikisartorpoq Aka Nielsen Qaqortuminngaanneersoq. Maanngaanniillu aamma Jukkup 29 nuivoq. Mona Jensen Sisimiuninngaanneersoq. Jukkup Noah uiariarlugu apuuffissap tungaanut aallartussaassaaq. Ja. Uani eqqaallattaarneqarpoq. Arnani angutinilu 18 inorlugit ukiullit qajartussappata. Malittarisassani piumasaqaataanngilaq kisianni innersuussutaavoq puttaquteqarnissaq. Imaluunniit 18 inorlugit ukiullit piumasaqaataavoq puttaquteqassasut. Kisiannili 18 sinnerlugit ukiullit puttaquteqarnissaat kajumissaarutaalluni. Ja. Tulleriinneri immaqa taalaartuugukkit tassa nalunaallereerput qanoq inissittoqarnersoq. Tassa arnat inersimasut 20-34 ukiulinni unammisuni Ida Nielsen pissartanngorpoq. Nummer 2-nngorluni Aminnguaq Mathiussen. Nummer 3-nngorpoq Ivinnguaq Aani A. Olsen. Aatsaannguarlu tikeqqammisoq, tassa apuuteqqammisoq tassaavoq nummer 4-nngortoq Aka Nielsen Qaqortuminngaanniit. Aaqqissuisut oqarnera naapertorlugu massakkut uku unammisut kingulliit tankersuaq tikikkiartoraat, taamaattumik unammisussat tulliit angutit piareernissaat kaammattuutigineqarpoq. Mona Jensen, Sisimiut. Mona Jensen. Ja. Sisimiuniit, tassa siorna Mona Ilulissaneersutut peqataavoq, ilaa? Aap. Ja. Taava ukioq manna Sisimiuniit. Suu. Ja. Mona Jensen Sisimiuni sanassutut allagartartaassalluni ilinniartuuvoq, taavalu praktikkerfeqarluni aamma Sisimiuni. Taamaasilluni ilaasortaanini aallaavigalugu Qajaq Sisimiuni. Ukioq manna Qajaq Sisimiut sinnerlugu unammersuarpoq. Tassa Mona eqqaamasarpara sisamani arfinilinni ukiulinni unammeqataasaleqqaarami niviarsiaraqaruttuinnaq. Suli ulloq manna isigaarput taamaattoq. Ja, qiimagami. Suu. Ja, Mona Jensen apuuppoq. Aamma angusaq ajorpallaanngeqaaq arnani. Taamaappoq. Nummer 5. Femminngorpoq. Taava ukunani normu seksinngortussaassaaq startnummer 71. Atina Jakobsen Qaqortumeersoq. Aap, tunuaniilluni. Soorluuna Uiloq Olsen Qaqortumeersoq. Ja. Taava imaappoq kinngusoortoq imaassinnaavoq Sikkerninnguaq Korteniusimasinnaasoq. Ukunani apuuttuni tassami kinngusoorsimasumik suli naammattuunngilagut. Aanalu nummer seksinngussulluni apuuppoq Atina Jakobsen. Qaqortumiit soorunami qiimmassarneqarpoq. Startnummer 76. Tulleralugu aamma tikisartorpoq. Uiloq Olsen Qaqortumeersoq. Uiloq Olsen Qaqortumeersoq. Uiloq Olsen, Qaqortoq, apuussiinerpoq. Pissanganarpoq angutit 29-34 ukiulinni qanoq inissittoqarumaarsanersoq massakkut qaannaminnut issoraapput. Una unammiffik pikkunakullak, kanunga Inussuup tungaanut ingerlaarnissaq ingerlatissallugu. Unammingaatsiartoqartussaassooq tassami assersuutigalugu ippassaq, iliikkuutaarluni kinngusaqattaartoqarmat. Tobiassennikkut aamma ilaapput ilaa. Taavalu aamma ukua Qaqortumeersut Sisimiuneersullu. Tassa Kununnguaq Davidsenip immikkut qinnuteqarluni ukiulinni tassani peqataasussaavoq. Pissanganassooq. Suu. Ukua Sisimiuniit Nuummeersullu qanoq inissinnissaat pissanganngilaarpakka. Aap. Sukataartussaassammata. Tassa sukataarneri malunnarput. Ujarneq Tobiassen siorna qajartullamma normu 2-nngornikuuvoq. Taamaasilluni illersugassani taanna assut sulissutigivaa aammalu pitsanngorteriarnissaa soorunami aamma malunnarluni. Taamaasilluni unamminerit siulii. Ja, aana Sikkerninnguaq Kortsen tikippoq. Sikkerninnguaq Kortsen Ilulissaneersoq tikippoq. Aajunalu Sikkerninnguaq Kortsen kinngusoorsimagaluarluni. Ja. Paqqunnermut taamaassilluarpuupoq. Sikkerninnguaq Kortsen soorlumi pasitsaatimisaarsimallugu. Ja. Isigalunga. Tassa ingerlalluariaraangami siulliit ilagikkajuttarpaat Sikkerninnguaq taamaasilluni normu 8-nngornera inissaminiippoq kinngusoorsimagaluarluni kisiannili aamma akanna allat tikisartorpoq. Jukku Noah uiareerlugu. Tassaassagunarpoq Naja Jakobsen Qaqortuminngaanneersoq kingulleq tikittoq. Sikkerninnguaq Kortsen kinngusooraluarluni tunniutiinnanngilaq. Tassa piumassuseqarsimavoq. Ja, assut. Aamma takutitsilluarpoq. Ja. Piumassuseq malunnarpoq aamma apuukkusunnera inuusuttuarannguugaluarluni qinnuteqarnikuulluni. Taamatut apuunniarnera paasillugu assut nuannerpoq. Ja, tassa 29-34 ukiulinni unammisuni massakkut ataaseq amigaataavoq ukua angutit aamma tukkannanniunnermi unammisut taakkua amerlanerit piarikkumisaalerput ilaa. Suu. Tassa angutit issoraattut maanngaanniit ersipput. Amerlanerpaartai soorlu qaannaminniilereersut. Tassa Tuussaq apuusseriarpat 29-34 ukiulinni angutini. Tassa imaappoq una unammineq naammassippat ullumikkut unammisussat tamakkissannguatsiarput. Suu, tamakkissarput. Umiatsianik gummipointillu. Takiani nanoqaraluartoq unammersuarneq ingerlatiinnassavarput nakkutilliisoqaratta. Ja, ullaaq iterpugut Nanortaliup eqqaani pingajoqqat taavalu uani kujasinnerulaami maanngaanniit illoqarfimmut qaninnerusumi nanoq aamma takuneqarsimavoq. Takornartaavallaanngilaq qanittukkut allaat tikillugit nannunik maani Kujataani illoqarfiup iluani aamma takussaasoqarmat. Pissanganalaarpoq qanillattortunik nalaataqarumaarnerluta maaniinnitsinni. Ilumut, ilaa. Sikorsuaqarnikuummat immaqa aamma sikorsuaqarmat. Aap. Nannut. Ja, kingulliulluni tassa apuuppoq. Aana. Qaqortumeersoq Naja Jakobsen. Ja. Normuniinngorluni. Tassa ukua naatsumik parruttut arnani 20-934 ukiullit tamarmik naammassipput. Uku kingulliit unammisussat tassa angutit 20-934 ukiullit piareerngajaliivipput, pissanganaqaat taakku unammisussat. Assut uani sukalasut arlaqarput. Assersuutigalugu taasinnaavugut Kunuunnguaq Davidsen, Jens Christian Davidsen, Sinni Tobiassen, angajualu Ujarneq Tobiassen. Taakkua imminnut qanissinnaasut, inuit sisamat pissanganartutut oqaatigerusussinnaavakka, kisiannili aamma ukua tunuani, qanoq perlasinngikkunik, unammisinnaalluartut tupaallatsisoqarsinnaasarmat aamma ingerlalluariarunik piukkunnartut Pavia Lyngikkut, Nuumminngaanneersut. Piukkunnartut arlaqarput, kisiannili aamma suli ilaqarput ukioq manna aatsaat unammeqataasut. Unammeqataaqarnermi takussaasarpoq kingulerussinnaaneq, misilittagaqartuunut unamminiarneq ilaatigut, ersittumik nikinganermik takussutissartaqartarmat. Ukioq manna peqataangaartut startnummer 96. Naamik, qanoruna. Aap, 96. Uani Ujarneq. Sanianiittoruna 89. Jens Nielsen Qaqortuminngaanneersoq. Ukioq manna misilinngaarpoq. Taavalu Jesper Karlsø Nielsen Sisimiuninngaanneersoq. Jakob Poulsen Qaqortuminngaanneersoq. Jens Nielsen Qaqortuminngaanniit. Kisiannili uku aamma ingerlatsisareernikoq qangali Lars Bo Rasmussen, Inutsiaq A. Olsen, Marco Rasmussen, Mikisuluk J. Poulsen, Hans Peter Jeremiassen, malinnaallualernerat aamma ilaatigut takussutissaqartarpoq. Karl Kleist aamma ingerlaartartut angutini inuusuttuaraalluni aamma ingerlaaqataasartut ilagivaat. Ukioq manna aamma Miki Kofoed siulliulluni, siullermeerluni aamma misiliisut ilagivaat. Anguterpassuit ukioq manna unammisussaapput. Angutit 16-it tuukkannanniinnarmut sassaarsimapput. Pissanganarpoq qanoq ingerlaarneq inerneqarumaarnersoq. Una siulleq Hans Peter Jeremiassen taavaat aamma aat. Aap, ja, tassa ajunngilaq. Aana piareersimavoq. Ja, tassa. Peqataasussat paatitik nittartarpaat taaneqaraangamik. Ippassaq ariutsisarput siulleq naakkiaqattaartuni. Pisariaqartartut pingasut periarneranni eqqaatsiarnikuuarput. Immaqa pissartanngorniuttut sunaaffalu aana aqatsisarput. Siullermeeramili pissartatut inisseqqasimasunguakkulu. Ja, angutit 16-it aqqutaajorneqarput. Illersortaata assut illiaffigisarpaat. Ukua qatanngutigiit sassartut Ujarneq Tobiassen, Tinni Tobiassen. Taavalu illoorarit Kunuunnguaq Davidsen, Jens Christian Davidsen. Ilaatigut illorit, kammagiiaat, ilaqutariit, qatanngutigiit. Mikisuluk J. Poulsen, taavalu Mikisuluk J. Poulsen, qatanngutaa imaana inuusuttunni nukarlerni peqataavoq. Aap, aajuku aallalerput angutit tuukkannanniuttut. Aallaqaat. Aallaqaat. 16. Assa, 43. Qaputtorsuullutik aallartupput tamannguat. Soorluuna Jens Christian Davidsen. Taavalu Kunuunnguaq Davidsen. Pavia Lynge, Ujarneq Tobiassen, siuttunut silammut sukkasoorujussuarmik ingerlaarput. Sanileriiginnavik aallartut tassaassagunavipput Jens Christian Davidsen, Kunuunnguaq Davidsen, Ujarneq Tobiassen, Pavia Lynge, Nukannguaq Enoksen, Karl Kleist, Jukkup Noahnut angunniuttut assut imminnut qanipput unammisorparparpassuit. Jakob Peter, taamatut tuukkannanniunnermut aallartilluarnissaq aamma pingaaruteqarpa? Assorujussuaq, unamminerup sapaatip akunnera ingerlanissaanut nukissanik pissarsiffissaq aallartilluarneq nukinnik annertuunik pissartisitsisarpoq. Jukkup Noahnut uiaatut siulliit. Tassaagunarput Ujarneq Tobiassen, Kunuunnguaq Davidsen, Jens Christian Davidsen. Tassa imminnut qanittunnguullutik uiaaffissaq siulleq Jukkup Noah tikinnikuuaat. Pissanganassaaq silammut assumoornerminni qanoq nukinnik atueriaasissaat qanoq ikkumaarnersoq. Tassa Uku aallartut tuukkannanniuttuummata pissanganarluinnarput. Assut. Misilittaqqortupput arlallit. Taamaasilluni unamminerup pissanganassusiani pilersitseqataapput. Jakob Peter, tassa unammiffiusussamut tikiarsimagaanni ukua unammiffiusussaat misilittalaarnissaat pisariaqartarsimassapput. Ilaatigut ilaqarpugut, ingerlaarfiit nalunngereerlugit takkuttartut, kisianni ilaqarpugut aamma aatsaat misiliisut unammiffimmi aatsaat takunnittut soorunami takusaaneri ingerlasarput. Aap, kinngusoortoq. Tassaasimagunarpoq Hans Peter Jeremiassen, Sisimiuninngaanneersoq, aana aallaraluariarluni. Dommereqarfik saneqqullugu nalunaarpasippoq uniinnarluni. Pissanganassaaq imaarseriarluni malinnaaqqikkusussinnaanersoq. Nummer 82. Ja. Ja. Soorlu. Ja. Aap. Qinersisoorsimanngikkunaraluarpoq, kitigaassaartoorsimasoq una. Soorlu uniinnarpasittoq. Tangumi. Tassa uani unamminermi maleruagassat sakkortunerulaartillugit kitigarluarsimaneq aqqutaa tamaat inuttaata ingerlattussaavaa. Uggornassaaq 20.39 ukiulinni qajartullamanngorniuttuni peqataanngitsoornini qanoq kinguneqartikkumaassaneraa. Tassami iligiiaarluni parrunnissami. Inissinniarnissamut una naatsumik parrunneq atorneqartarmat. Uggornarput taamatut aallaraluaannarlutik perlassisut ajornerunngitsumilli pisoqarmat ujarutiinnassavarput. Ja, taamaappoq. Pissanganassapput uku. Aap. Aap, aajuku nuipput assit. Ullattaalerput. Tassa Jukku Noah qaangeriarlugu tankersuit ataat. Ornani aallaqqaarneq. Anerniit siulliit. Anerninngiusartuinnanngorluni aallarnermi, tamaviaarnermi, takanunga pinermi aqutsillualerneq aallartittarpoq. Inissinneq periarlugu taamatut ingerlaarfissami inissiffissaq qulakkiilaariarlugu sumut inissinneq taavalu qanoq periuseqassaneq saqqummertarput soorlu nummer 2-nngorsimagaanni, nummer 3-nngorsimagaanni. Nå, nummer 2 eqqaanut katatsinnaveersaarlunga inissilaarlanga, eqqarsaqqissaarluni nukiit atugai malerusaarlugit kisiannili piginnaasaqartutut suli misigigaanni taanna saneqquteriarlugu, tulliuttuusoq taassuma nukiit atugai malikannerlugit qanilliartuaarsinnaanerlugu misileraanerit aallartittarput taamaasilluni unammeriuseq misilittagaqartorsuseq aallaaviusartorujussuuvoq ukunani 20.39 ukiulinni. Massakkut uku assit takusinnaasavut aallaqqaarama ataatsikkut-kanneramik. Massakkut soorlu tunuleriaatikannersimasut. Tunuleriatikannuleriarami. Ja. Ujarneq Tobiassen soorluuna siuttorigaat tullersarteralugu Kunuunnguaq Davidsen tunuanilu Jens Christian Davidsen Sisimiuninngaanneersoq. Taamatut unammisoqartillugu malunnartarpoq, tunuleriaatilertarneq soorlu sikkilertartut aamma taamaattarput. Ila. Aap, suu. Tassa tunuleriaatilernerit aallartittarput. Uanilu nuannerpoq takullugu, qajartullammaanerminni illersuisut siuttutut pingasutut, tassami siulliullutik pingasuullutik aallarnerat, siualaarnerat, unammerusussinermi peqarnerat ersippoq. Illersugassaqaramimmi qajartullamanngorniunnermi, en, to, tre-miikkamik. Aana skærmimi takusinnaavarput Nukannguaq Enoksen Sisimiuninngaanneersoq. Ingerlaartut tunuleriutaartut akornanni ingerlalluataaqaluni ingerlaartoq. Tassa uani ingerlaarnermi misilittagaqartortussutsinik ingerlaarneq aallutissagunarsivaat. Inutsiaq Sinni. Ilai soorlu uani Sinni takusinnaasatsitut eqqissikannerluni ilani imaassinnaavoq qaaqqulaarai eqqaaniaritsi. Aamma soorlu taakku sikkilertartut eqqaalaaraanni, kalitsinni taanna qiimmassaaneq, imminnut paarlagiiaattumik sukkatsisaqatigiinnerit ingerlasarput. Taamaasilluni nuannisarnerit, unammiffiup iluani gruppiaqqat imminnut qiimmassaqatigiittartut aamma tusarsaasarput. Kisiannili uku siulliusut Ujarneq Tobiassen, Kunuunnguaq Davidsen, Jens Christian Davidsen, Taakkua nipaarulluinnarlutik assoroorlutik, tassami koncentrererluaqqissaarlutik ingerlaarlutik tamaviaaginnavillutik ingerlaartussaassavaat. Nipituuliunngikkaluarlutik. Suu. Nipaattumik unammersuarlutik. Aap, ilaqartarami, tassami kammalaatigiiaartilluni oqalaarluni qaaniarit ikioqatigiillutik aqqutaani nukissanik ikioqatigiillutik ingerlaartartut aamma takussaasarput. Assaasukataartupilussuupput. Suu. Ukua naatsorsuutiginarsivoq siullerlinngortut pingasut. Ingerlanertik taanna piginnaavillugu tikinnissap tungaanut taamatut ingerlaarniarsarissasut. Pissanganarpoq. Assumoornerminni ingerlariaasertik oqqumuulerunik ingerlaarnissaminni qanoq allannguuteqartoqarsinnaaneranik. Uani maluginiarsinnaasara Ujarneq Tobiassen siuttuusoq paariartarnera akulikinnerulaarpoq. Kunuunnguaq Davidsenip paarnera akuttunerulaarluni kisianni noqitsisarneq aqutani ingerlaterujoorlugu. Siorna aamma Ilulissani Fritz Johansen erninilu paartut puujunngilakka. Ungasiani takuinnarlugit ilisarnarsereertarami. Suu. Ja, suu. Soorlu. Tassa taakku. Angerlaq aamma taamaattoq. Nuanniivimmik ataatariit taakku Johansenikkut. Suu. Paartariaaseqarput nuannersumik ilisarnartumik. Aamma Ujarneq Tobiassen una siuttuusoq. Paavia Tobiassenip sinniillu Tobiassenip aamma paartariaasia ilisarnalaartarput. Immaqa misilittagaqartunngitsuni isiginnaarnermi paarlaaqqajaaneqarsinnaapput. Erneriit paartut. Qanoq. Aap. Assigiissinnaatiginerit. Kittoraakkiartuaarneq soorlu ingerlasoq unammisuni. Kunuunnguaq Davidsenip katalaarsimaavaa Jens Christian Davidsen. Nummer 4-tut inissisimagallarpoq Sinni Tobiassen. Uani unamminermi silammut ingerlaarnermi anori assorlugu ingerlaartoqarpoq, taamaasilluni nukiit annertuut atorlugit silammut ingerlaartoqarsinnaavoq. Inarsisartarneq anorip nillusaanerata tullusooq misigalugu, sukataarneq ingerlasinnaalluni. Takanunga kaajallaffissap tungaanut ilimagilluinnarpara maani aallarfimminngaanniit ingerlaareerunik 17 minutsi, 15, 20 minutsi akornanni kaajallaffimmut tikillutik kaajallaakkumaartut. Takanunga ingerlaarnermi qanoq inuttaata qanoq periuseqarnera apeqqutaalluinnarluni ingerlaarneq minutsilersumisaarneqarluni ingerlanneqarsinnaavoq. Takanunga aqqutaa takivoq Inussuup tungaanut, taamaasilluni unammisut maani illoqarfimmeersuunngitsut unamminerminni nukiit atugassatik sipaassanerlugit imaluunniit atupilussanerlugit nalorsartut inissinnermi apeqqutaaleratarsinnaavoq. Ulluinnarni qajartorfigiinnagu qanoq takitigineranik qanoq timimi atueriaatsimi ilisimasaqarpiarani aamma nukiit atupiloriarlugit uternermik nukillaartoornerit immaqaluunniit arlaatigut kukkunerit pilersoorsinnaasarmata. Kisianni ukua 20.39 ukiullit tuukkannanniuttut naatsorsuutigaara aallarnerminngaanniit apuunnissap tungaanut tamaviaaginnavillutik ingerlaarput. Puttaqussuaq. Inuusuttuaqqat kaallaffigisaat saneqquppaat. Taakkua Starkip ataani. Imaluunniit Tankip ataani. Starkip tungaanut. Silammut ingerlaarput. Uku angutit T-34 ukiullit 5,4 kilometer ingerlaartussaapput, tassa imaappoq 2,7 silammut, 2,7 kilometer silammut ingerlaartussaavaat. Naalaartitsivik kananittoq Inussuk Nuugaarsuk. Takanna avataatunginnguaniipput Puttaqussuit marluk, taakku uiarlugit ingerlaartussaapput. Tamaviaaginnavinnermi oqqumut anersaartorneq apeqqutaalluinnarluni imaassinnaavoq aamma allanngortoqalaarsinnaasoq uani unamminermi. Kisiannili maanngaanniit takusinnaassagut aallaavigalugit soorluuna Ujarneq Tobiassen kittoraakkiartornini ilamininngaanniit suli annertusitikkiartuaarujoraa. Nummer 2, Kunuunnguaq Davidsen, ingerlaarnermini Ujarnemut kittoraakkiartuaarnera malunnarpoq, kisiannili aamma aallaqqaarnermi Kunuunnguaq Davidsenip tullersortigisaa Jens Christian Davidsen. Aamma kittoraakkiartuaarluni. Pissanganassaaq nummer 3-usup Jens Christian Davidsen ingerlaarnerminni qanoq inissisimaffik taanna illersuinnarsinnaatigineraa. Tunuanimi qanilliartortutut misinnartutut takuuk maanngaanniit isiginnaaratsigu Sinni Tobiassen Jens Christianimut qanilliartualaartartoq. Sinni Tobiassen tunuaniinnguatsiarpoq Nukannguaq Enoksen. Taavalu Inutsiaq A. Olsen. Taavalu Pavia Lynge. Tassa partneri ungasianinngaanniit ilisarilaarlugit soorlu taakkuunnguatsiartut. Massakkut unammisut tassaapput angutit inersimasut 20-34 ukiullit. Tassani pissanganartorujussuupput ukua qanoq inissikkumaarnersut, tassami tuukkannanniunneq ingerlanneqarmat. Pissanganartorujussuussooq ippassaq iliikkuutaarluni kinngusaqattaannermi aamma malunnarami pointit sapinngisamik amerlanerit pissarsiarinissaat. Tassa qaannamik unammersuarnermi pointit katersorneqartarmata. Taamaattumik ukua unammisut kingulliit angutit inersimasut pissanganarput qanoq inissikkumaarnersut. Aallaqqaaramik 16-iullutik aallarput. Kisianni ilimagivara ataaseq uniinnartoq tassa. Aallalaaginnarlutik ataaseq uterami. Kisianni tassa aaqqissuisut oqaloqatiginerani paasivarput. Ukua naatsumik paarrunnerit naammassineqarniariarpata akissarsititsinissaq, præmiasititsinissaq, ujaminnik agguaanissaq ingerlanneqassooq. Taannalu aamma uagut aallakaatitsiffigisussaagatsigu assiliiviit piareersarpagut. Ullumikkut seqinnarissuaq aallakaatitsivitta isikkivianiit. Taakat ukua angallassisut tikillattaapput. Tassa Qaqortumut tikittut ikiliartunngillat. Soorlu aamma qaannamik unammersuarnissaq sioqqullugu uku angalasut silaannakkut ilaatigullu aamma sikorsuit pissutigalugit akunnattoorfiusimagaluarlutik qujanartumik ippassaq Tiniteqilaamiit ilaatigullu Ilulissaniit Nuummiillu tikittoqarnikuuvoq, taamaammat qaannamik unammersuarneq tallimanngornerup tungaanut ingerlanneqartussaammat qujanarpoq, apuussinnaasut aamma apuummata. Naatsumut paarrunnermi angutit ukua massakkut unammisut ingerlaarfigisaat taalaarsinnaavara tassa Qaqortup saavaninngaanniit Jukkup Noahta tungaanut tarrittarput, tassa assiliiviit taakkua sammisut, taava tassanngaanniit Starki saneqqullugu eqqaavittoqaq saneqquteriarlugu Inussuup tungaanut, tassa naaralaartitsiviup tungaanut kaajallaffeqarput taavalu utimut. Ingerlaarfissaqassallutik. Programmi naapertorlugu oqaatigilaarsinnaavarput tassa ataasinngornermi aqagu juulip 15-ianni maqittarneq ingerlanneqartussaavoq ullaarnganiit meeqqat unammereerpata. Kingusinnerusukkut tassa 18-iniit 18-iliireersimasut qummut ukiullit taakkua toqqaannartumik aallakaatitsivigissavagut. 18-iliireersimasut aallakaatinneranut, taamaallaat aallakaatinneranut pissutaavoq tassa timersoqatigiit kattuffiat KNR-ip isumaqatigiissutaat naapertorlugu taamatut inissitaammat. Taavalu programmi naapertorlugu sapinngisamik unammisoqareeraangat akissarsititsineq programmimi allaqqasarpoq, kisianni ullut kingulliit kinguaattoqarneratigut taama pisoqarsimanngilaq, kisianni tassa qujanartumik ullumikkut akissarsititsineq ingerlanneqartussaavoq. Marlunngornermi programmi malillugu tassa juulip 16-ianni Takisuumut paarrunneq aamma taanna pissanganassooq ingerlanneqartussaassooq. Pingasunngornermi illup iluani timersorneq ingerlanneqalerpat allunaariaqattaarnerit meeqqaniit aallartissapput, kingusinnerusukkut angajulliit allunaariaqattaarnermi unammissallutik, aamma tassani pointit katersornissaat pingaaruteqarput. Qaqortumi peqatigiiffik Qajaq naapertorlugu tassa siulittaasoq Abel Jakobsen oqarpoq sisamanngorneq una unammiffiusussaanngitsutut allaqqagaluartoq, kisianni allannguisoqariasaassagaluarpat allatut inissiisoqarsinnaasoq oqaatigaa. Tallimanngorpat tassa juulip 19-ianni pilersaarutit naapertorlugit iligiikkaarluni paarrunneq aamma taanna pissanganartorujussuussooq ingerlanneqartussaavoq. Soorlu aamma oqaatigereeripput. Peqatigiiffik Qajaq Qaqortoq ukioq manna 40-nngortorsiorpoq. Ukua massakkut ingerlaartut pissanganartorujussuupput, tassa umiatsiamiit assilisat naapertorlugit ungasianiit takusinnaavagut. Pissanganassappullu qanoq inissikkumaarnersut. Tassa unammisuni immikkut qinnuteqarsimasut tassaapput Sinni Tobiassen aamma Sinni Tobiassen Nuummiit taavalu aamma Kununnguaq Davidsen Sisimiuninngaanniit. DM-i naapertorlugu tassa ullumikkut seqinnertussatut isikkoqarpoq aqagu ullaap tungaani, ja, nuialaartarluni seqinnissangatinneqarpoq, kisianni aamma ulloqeqqata kingorna tamatuma missaani ualiartornerani seqinnissangatinneqarpoq, taamaammat unammisunut tamanna qujanissaqaaq. Tassa Jakob Peter aaqqissuisuninngaanniit oqaatigineqarpoq akissarsititsineq ingerlanneqartussaasoq, taamaammat piareersarluta aamma aallartippugut, takutissavagut akissarsititsinerit, taamaammat ullumikkut unamminerit naggaserluarneqassapput, aamma isumalerujussuusarpoq. Suu. Ila, illit nikuittussanut ilaasussaassaguit. Tassa. Nikuittussanut, assami qaqisussanut ilaalaartussaassagut. Suu, ja. Aamma ajunngilaq, tassa naggaserluarumaarparput akissarsititsinermik. Uani unamminermi 20.9.34 ukiulinni unammeqataasut marluusut avissaaqquterujussuarput imminnut ungasillutik. Ujarneq Tobiassen umiatsiaaraq siulersortaaseq malilluarlugu, kisiannili Kununnguaq Davidsen sissamut qanillattorpasippoq. Pissanganassaaq utimut qanoq oqqumut qajaat qanoq aqulluarnarsimatiginersut. Soorlu Ujarneq Tobiassen talerpiata tungaanut sangorulaaraluarluni malunnartumik aqulluarpaa, qaannani uertilaartarlugu talerpimmut sangutilaartarlugu, taamaalilluni sangorunnini akiorusaarlugu ingerlaarpasippoq. Nuna sinikannerlugu ingerlaarneq oqinnerusarpa imaluunniit qanoq ippa? Apeqqutaavoq ulimut, tinimut qanoq ingerlaarnersoq. Ilaatigut ulimukartillugu avasiaarluni iluarnerusarpoq. Taamaasilluni sarfaq ingerlanerusoq avasinnerusumiittarami. Taamaasilluni ilaatigut sarfaq akimut imaluunniit ulinni naammatsimisaartillugu sissakkut siulliulluni silammut ingerlaniartarnera arlaatigut malunnarfeqartarami. Tassa ukua apuukkiartortut takusinnaavagut assit naapertorlugit tankersui takutsiarpakka. Aap. Ukua unammisut minutsit arlaqarujussuanngitsoq aamma maannga nuissasut ilimanarsivoq. Tankersuit ataat nallersimalerpaat. Taamaasillutik una killiffigisaminninngaanniit Jukku Noah nuereersimassavaat. Ingerlaarnertik taamatut nikisinngivillugu ingerlaarput. Aajuna pingajuusoq suli pingajuinermini illersuivoq aamma ingerlanini allanngornagu taamatut ingerlaarneq ingerlatiinnavillugu. Ujarneq Tobiassen siulersortitut ingerlaartoq ingerlaarnini allanngunngivillugu aamma ingerlaarpoq. Ingerlaneq ataaseq Toraagaq nakkutigalugu. Qaannani aqulluarlugu. Taamatut ingerlaarujoornani illersorusaarlugu ingerlaarpasippoq. Tassa Kunuunnguaq Davidsen siorna ingerlalluataartorujussuugami malunnarpoq Ujarneq Tobiassen Nuummeersoq massakkut sukataartorujussuusoq ilaa. Ja. Aamma angutaa oqaloqatigitsiarakku ungasiaamut qajartoqatigiittarsimapput taamaalillutik ernini sukkaqatigiissutut misigalugu ingerlaartarnini, ingerlaartarnertik imminnut katagaannatik eqqaalaarnikuuaa. Aamma ungasiartumut qajartoqatigiissittarsimaneq aamma nukippassuarnik pilersitsisarami. Uani takutiinnarpaa unamminerup naammassiartornera qajartorluartarnerup pianik siuariaateqarsimasutut isikkoqartoq. Aamma uku ilaqutariit Tobiassenikkut anorersuaraluaraangat Nuutoqqami ilaanni takussaasarput. Suu. Alutorineqarluartaqaaq aamma. Ja. Tassa Nuup saava anorlileraangami taqqavanngamik kaassalisaarfigalugu aamma nuannivissuugami. Pissanganarsigaluttuinnarput assit ukua malinnaaffigisagut naapertorlugit. Ja. Stakki soorlu imaluunniit. Stakki qaangereerlugu, tanki qaangereerlugit. Una nuugajuttunnguaq. Una bygningi. Aap, aajuna. Pujoorfeerujussuaq suusimanerpa. Una. Tassa Jukku Noahnut, Noahta tungaanut ingerlaarpoq Ujarneq Tobiassen. Umiatsiaq soorlu uku siulersortaasut nuereernikuugamik. Ja. Tassa nuiliivippoq. Maanngaanniit nuivoq. Pissanganassaaq. Kunuunnguaq Davidsen isissakkooriarnera, Ujarnerup avasiartukkut ingerlaneratigut qanoq imminnut qanillisimasinnaanerat allannguuteqarsimanersoq pissanganassaaq maanga nueriaruni. 20.34 ukiullit tuukkanninnerat eqqarsaatigalugu kittoraatsitarnerat assut tallisorinarsivoq. Aamma nikinganerat malunnarpoq. Kisiannili uku siulliit pingasut ingerlaarnerat allanngunngiviusartumik ingerlaarluni. Siulleq nuivoq. Aanalu. Siulleq nuivoq. Naa. Ujarneq Tobiassen. Peroriartornera aamma isigilaarlugu. Ingerlaartariaasia sukataaginnavilluni ingerlaartarnera suli attappaa, sulilu massakkumut takutittalerlugu siulliusinnaanini. Angutaalu. Ja, tusaasinnaavarput. Tusaasinnaavarput. Pavia Tobiassen. Illersuisarnini taanna nipi annippaa. Aqassajunnaarsivoq. Aqassajunnaarsivoq. Ataataata aqartarpaa aamma sukataartikutsooriarlugu. Tukkataarfigisarpaatigut aamma. Suu. Nuannequtaa tassa. Suu. Tullersortaasoq aamma nuinikuuvoq. Kataaterujussuarani ingerlaarujoorpoq Kunuunnguaq Davidsen. Kunuunnguup paarnera kingaanneruvoq ilaa. Suu, takinerulaamik paartariaaseqarami Kunuunnguaq. Aap. Siuani kingumut. Timini tamaat atorlugu. Ujarnerup uani takutippaa paartariaaseq. Sukkassuseq ataaseq. Ingerlaneq tamaat taannaannavik akulikitsoq. Nukittooq. Ajugaassutigiva paartariaaseq kusanarluinnartoq. Ukioq mannalu pissartatut tikippoq Ujarneq Tobiassen Nuumminngaanneersoq. Normu 2-nngussalluni. Ja. Oj, ataatapajua. Ataataa aqqarpoq. Naa, imaalitingivoq. Ja. Normu 2-nngussalluni tikisartorpoq Kunuunnguaq Davidsen Sisimiuninngaanneersoq. Aamma angusaa ajunngeqaaq. Ja. Kunuunnguaq aamma sukataarpoq. Kunuunnguaq Davidsen normu 2-juulluni. Apuulluinnalerpoq. Aap, Kunuunnguaq Davidsen apuuppoq. Ja. Normu 3-nngulerpoq Jens Christian Davidsen, aamma aallaqqaaramili taamatut ingerlanini aallutiinnavillugu ingerlaartoq. Jens Christian Davidsen Sisimiuninngaanneersoq ukioq manna angutini 7.39 ukiulinni 3-nngorluni tikippoq. Normu 4-tut inissisimavoq. Ja. Sinni Tobiassen Nuumminngaanneersoq ukioq manna Tuukkannattup nukaa. Sinni Tobiassen normu 4-lluni tikippoq. Aamma angajullernut qinnuteqaraluarluni normu 4-nngornera assut kusanarpoq. Aakakkua tikisartortut sanileriillutik imminnut unammeqisut. Soorlu apuunniunnertik aallutiinnarlugu sukasartut aallarsarput Inutsiaq A. Olsen taavalu Pavia Lynge sanileriillutik ingerlaarput. Pissanganassaaq sorleq tikeqqarumaarnersoq. Suli sukakkiartorput. Tassa taamatut tikinniunneq aamma nukippassuarnik atuiffiusarpoq. Tassalu tamaviaarneq siulliulluni tikittussaalluni. Aap. Soorlu Pavia Lynge siulliulaannguarluni tikittoq Inutsiaq A. Olsen. Ilulissaninngaanneersoq aamma tikilluni. Normu 5-inngortoq kinaava? Pavia Lyngeussaaq. Taava apuunniuteqataa normu 6-inngorsimassaaq Inutsiaq A. Olsen. Inutsiaq. Tassa taakku paarlaatinngikkuni. Aap, dommerit aajukua apuutsitsisut taakkua allattoqqissaakkanik. Aap. Takutitsisimassagunarsipput. Aakannalu Jukku Noah aamma ilummut qaangereerlugu. Aamma qinnuteqaqataanikoq 7.39 Nukannguaq Enoksen. Aamma tikisartorpoq. Ukioq manna soorlu pingasuusut. Taakkalu tikisartorpoq Nukannguaq Enoksen, Sisimiut. Siorna 7.39 ukiulinni unammeqataasoq ukioq manna 35-liigami taamaalilluni. Taakanilu tunuani 7.39 ukiulinni unamminini nuanneraluartiinnarlugu misigeqqinniarlugu qinnuteqarnikuuvoq. Uku kingulliit tikittut paaseqqissaanngilagut Inutsiarlu Nukannguarlu ilaa. Naa, Inutsiarlu Pavia Lyngelu tikeqqaarniunnikuupput. Ja, tassa taakku paasinngilagut qanoq inissinnersoq. Sorleq siulliorpiarnersoq paaseqqissaanngilarput. Kisianni aana tulliulluni tikisartorpoq Nukannguaq Enoksen Sisimiuninngaanneersoq. Startnummer 84, Nukannguaq. Takassat tikippoq, apuuppoq. Aamma akanna startnummer 87 tikikkiartorpoq. Aap. Miki Kofoed ukioq manna angutini 7.39 ukiulinni siullermeerluni misiliisoq. Aamma tupaallannarpoq taamatut top 10-mut inissinnera misilinngaaraluarluni qajartortuni. Apuulluinnarpoq. Qaqortuminngaanniit unammeqqaata. Takutitsilluarnera assut ersaritaanneqarlunilu Qaqortormiutut horaartuutigineqarpoq. Taakkalu aamma Tikisartorpoq Karl Kleist, Nuuk. Ja. Miki Kofoed takutitsinera Karl Kleistikkut ukiorpaalunni aamma qajartortartooriarsuni siulliunera assut takusat nuannerpoq. Ja. Miki Kofoed tullersorterivaa Karl Kleist tunuaniillutik Jesper Karlsø Nielsen. Taavalu Larsipu. Sanileriillutik ingerlaarujoorput. Startnummer 93. Ja, Larsipu Rasmussen. Larsipu Rasmussenilu Jesperlu tamaviaarpallaanngikkaluarlutik tikisartorujoorput. Aajunali tikiffimmut apuulluinnalerpoq Karl Kleist, Nuumminngaanneersoq. Aajukualu. Apuutiliivissoq. Soorluuna Jesper Karlsø Nielsen sukariaallariarami Larsipu ingiaqatinik katatallakkaa. Larsipu Rasmussen, Qaqortoq. Assut qiviallakaavaa Jesper ingiaqatini. 2034 nukiilinni unammisini kingullersaalluni. Kingulliit tullia, sisamaat arlaanerpoq. Apuukkiartorpoq Marco Rasmussen. Marco Rasmussenilu Mikisulullu. Mikisuluunnguatsiarpoq. Tassa una siulleq unissimassooq ilaa. Tassa taanna aallaraluaannaq dommereqarfimminngaanniit suaartissimagami kitigaassaartuaqqasoq. Taamaasilluni. Peter Jeremiassen unippoq. Unammisussaajunnaartitaaneq misigisoorpaa. Okay, tassa. Ja. Aakakkua aana tikisarpoq Marco Rasmussen. Aamma Larsipu. Larsipukkut Marcolu ilaqutariipput aamma taamatut ilaqutariiaat uani suli takussaapput aamma. Aajunalu kingulliulluni tikisartorsimassaaq Mikisuluk J. Poulsen Nuumminngaanneersoq. Apuukkiartorujoorpoq Mikisuluk Poulsen, Nuuk. Jakob Peter, tassa Nuumminngaanneersoq Ujarneq pissartatut imminut taasinnaanngorpoq. Kunuunnguaq Davidsen Sisimiuneersoq nummer 2-nngorluni. Pingajuattut tassa 3-nngorpoq Hans, Jens Christian Davidsen Sisimiuneersoq. Naatsukullammik nalilissagukku qanoq nalilersinnaavigit? Aap. Ataasiakkaarluni kingusaarnerit eqqarsaatigalugit, iliikkaarluni kingusaqattaarnerit, taavalu saaqqusersornerit eqqarsaatigalugit, massakkullu naatsummut taku 1, 2, 3-lu. Qajartullamma 1, 2, 3 siuttuupput. Taamaasillutik unamminerit tulliinut pissanganermik pilersitsisinnaanera ilimanartorujussuuvoq. Tassa. Imminnut katagaaterujussuanngitsumik taakku siulliit pingasut sisamat kittoraatilaarujoorlutik tikisartorput. Kittoraanneq takissuseq assigiipajaartoq. Tikinnerat assut pissanganartussamik pilersitsipput aamma takisuumut ingerlaarnermi una naatsumoorfigisartik pingasoriartussaavaat. Taamaasilluni suli takinerusumut piginnaasalinnik tassami ingerlasoqassappat aamma pissanganartunik pilersitsisinnaanera ilimanartupilussuuvoq. Assersuutigalugu tassa aqagu ataasinngornermi maqittarneq ingerlanneqartussaavoq aamma tassani pissanganassooq ilaa. Assut. Arlaat ukua immaqa siulliit ilaanniinngikkaluarput sukariaqqinnissaat immaqalu pointinik massakkut taamatut inissikkaluarlutik aqaguani immaqa aamma taktikkerlutik. Ja. Arlaatigut allanngortoqartitseriaannaapput soorlu Jens Christian Davidsen taavalu Sinni Tobiassen ungasippiaratik tikittut. Pikkorissusaat taakku naligiippajaarput. Nunakkut arpassinnaapput qaannatik nammallugit, maqillugit. Kunuunnguaq Davidsen normu 2-usoq maqiffimmi imatut arpat ileqqorivallaanngilaa taamaalilluni Jens Christiakkut sinniillu qanoq taktikkeqarumaassanera pissanganarsinnaavoq. Tassa ukua unammissut saniatigut aamma allunaariaqattaarnermi uku unammersuarnermi peqataasut ilaat pikkoriffilerujussuupput. Aamma tassani pointinik aallertoqangaatsiartarput ilaa. Tassa taamaammat nikittoqariaannaavoq ilaa. Tassa suli nikerarnerit pipput ingerlaarput. Ullormiit ullormut suli nikerarneq annertuvoq pivoq. Imatut Siikarimik oqarsinnaanngilagut una siuttoorpasippoq kisianni ullormiit ullormut qaangeraannerat suli malunnarpoq. Tassa aqagumut programmi ukua 18-iniit qummut ukiullit aallakaatinnissaat meeqqat pereerpata immaqa naatsorsuutigikannersinnaavoq nalunaaqutaq ataatsimut aallartissinnaassalluta. Ja, taamaattarsinnaavoq. 13, 14 ukiullit niviarsiaqqat nukappiaqqallu maqittartarput. Taavalu maqittarnermi aamma arnat angutillu 15, 17 ukiullit. Tassa ilimanarsinnaavoq siusinnerusinnaanngikkuni unammineq aallartereersimassallugu. Ja. Tassa taanna alaatsinaakkumaarparput, aallakaatitsinissarput nalunaaqutaa. KNR TV-kkut inissilluarumaarparput. Aanalu 20.39 ukiulinni aamma aatsaat peqataasoq. Startnummer 89. Jens Nielsen. Tikisartorpoq. Sangorunneq misigilaarsimannguatsiarpaa. Tikisartornerani malunnarami sangoruttoq. Taamaalilluni oqqumut ingerlaarnini tamaat sangorussimasinnaavoq. Angitini, 20.34-ni unammisuni kingullersaalluni. Ii, nuanneq. Nikalliinnarani apuukkiartorpoq. Jens Nielsen, Qaqortuminngaanniit. Nuannerluinnarpoq aamma una unammineq apuussinnaagaa ippassarmi saaqqusersornermi periarnermini aamma kingusoornikuuvoq. Assorsuaq piumassuseqarput nuanneq taamatut. Una ullumikkut unammineq tassa angutit inersimasut tuukkannanniunnerani unammisut tassa ataaseq eqqaassanngikkaanni sinneri tassa apuupput ilaa. Ja. Nuannersumik una unammineq ingerlanneqarpoq, naatsumut parrunneq puigoraluarpara. Tassa aaqqissuisut paasitereernikuuaatigut unammineq una naammassisoq massakkut tassa sioqqutingaatsiarlutik aaqqissuisut præmianik agguaassinissaq akissarsititsinissaq piareersarnikuuaat, uagullu aamma assiliivigut piareersarnikuuagut, taamaattumik maanngaanniit akissarsititsinissap tungaanut unillatsialaassuugut, soorunami malinnaaffigissavagut qanoq ingerlassanersut, immaqa assit nammineq oqaluttuartissinnaassavagut. Kisianni tassa Jakob Peter Enoksen, qujanarujussuaq, tassa ullumikkut naatsumik parrunnermi taamatut saninni issiallutit ilisimasalittut peqataasinnaagavit, aamma soorunami Joanna P. Tobiassen taavalu Abel Jakobsenimut qujavugut taamatut tapertaallutik tulleriiaallusi ingittaqattaarassi, qujanarujussuarpusi, aamma aqagumut qilanaarpugut aallakaatitsinissatta nalunaarutigilluarumaarparput. Akissarsititsineq pereerpat aallakaatitsinerput naammassiumaarparput. Jakob Peter, qujanarujussuaq pilluarillu pissartanngorninni. Ja, qujanaq. Tassa nikuiliipputit. Taavalu akissarsititsinermi portunerpaamut qaqisussaallutit. Ja, suu. Qujanarujussuaq. Qujanaq. Massakkut aallakaatitsinitsinni unillatsiarpugut akissarsititsinissap tungaanut. Isiginnaartut malinnaasut. 7000 tungaanut isiginnaartorpassuit.